Mate aphrangsi pherangke klembangphu atum do-an aphan sitame kero parpik. Lasi jasemet pet pini tongsokot pen pherangke kephan nangkok alamthe abang lapu-ik helo. Te athepi alam abangke kechengsi abang ilitum kipu kangtung abangke Team Karbi Anglong kejapon. Akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso lapen anparla Team Karbi Anglong atum an atum alanglitum Karbi Anglong alongle chejordet. La kachejor abangke kaprek kali, labangke amethang ainghoi ajakong lapen tangka maha ajoine si jasemet pet abangke Karbi Anglong alongle chejordet. Pi apotsi Karbi Anglong alongle chojordet lapen pi apotsi chojordet pu kipu nangkok ma abangke pini arni anta non hetjong non soluk sodak dokok, soluk sodak Mukro along. Mukro kalilo, halapu border pen kilometer 25 angkang Jirikindeng nangle kai Umkhirmi nanglit-et, Mukro Umkhirmi nanglit-et Jirikindeng nangdai kai an hadak election campaign Jaintia Hills along labangso District Council alanglitum akilik kedo mate halaso election a-campaign nangkelut lapen a-candidate mate Karbi Anglong along kedo abangpi lapen anparta campaign mate dak Umkhirmi Jirikindeng nangdai kai ansi dak campaign nangkelut nangchengtanglo. Tangte pini Rina Terangpi konat kedo ke? Pini Tuliram Ronghang kehai pini konat kedo ke? Pini Amarsing Tisso kehai pini konat kedo ke? Athepi abangke pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum amek kave chekrong-et, anu kangthong chekrong-et lapen kachecharche lapen anparta akeng ari kave chekrong-et. Kopi apot ma pulotangte pini lasi pu nangkoklo Karbi Anglong Autonomous Council kachari kejapon akehai Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum Karbi Anglong alongle chojordet. Halaso kachojordet apotsi pini alanglitum ase chepadun nai he, alanglitum ase chepadun kachepadun hai ke helopik alamlo. Pini arni anta alanglitum lamthe ethe chepaklangkle pen hadak adim kahumri dam anta damde. Lapen jongsi alanglitum jongsi labangso alongle jongsi jorje, alanglitum jongsi labangso alongle jongsi kerai, Karbi Anglong pu jongsi chepathe, Karbi netum ta pusi chipubom. Go back pu nangpuri, nelitum ta Karbi pu chipubom sitame pini dak Jirikindeng nangdai kai an pini alanglitum labangso campaign kevang ladak si candidate dak kachekrong, alang dak chomang atum nangthurpak pini Karbi Anglong arlo nangkelut hala ase kachepadun hai ke, hala ke kaprek thangnat kali, ainghoi ajakong lapen labangso alongle pensi kachelari pusi itum pu nangkokpo. Athe 2021, 29 March, 29 March 2021 labangso MOU kachesign labangke Meghalaya, State of Meghalaya lapen State of Assam. Laso angbong pen isi MOU kachetok labangke give and take labangso policy. Give and take labangso policy ke block 1, block 2 alam non anta judun-elang. Tame non anta non apor nanglerok abang ta non anta Rina Terangpi akehai ta pini dak Amreng a-constituency along pini alangli inut kikhibom, alangli inut rat chari along karjap isi inut representative lo tame pini Rina Terangpi akehai ta pini, akehaipi ta pini lamthe isi chepaklang he, hala ke therak meme khangjang. Alangliphan council along IC chidun chonoi pule ke toi kali. Alangliphan ador keso gari along tomon chidun noi. Amethang property ainghoi cherai ni pule ke alang rat aphan rai thekji lapen labangso alongle phelang aphan rai thekji pu amen pensi alangli labangso anghoi along kacherai pulotangte pini labangso alongle alam kelong arjap nai pon pini arjap thekthe. Halason thotsi nelitum non kipu kangtung abangke tongsokot pen nelitum alanglitum kapachini kangtung abang Team Karbi Anglong aphan nanglitum ahin pen tongsokot labangso along abang lam klar abang chipi serak noi lapen laso along abangke dak Umkhirmi malom angkang along Karbi Anglong arlo nangkelut labangso angkang along ke election ke hadak pado longledet nangji. Hadak ke election pado longledet nangji. Lapen anpar tame haladak non amat ke police patrolling abang continue hadak police patrolling do nangji lapen hadak outpost isi do nangji. Non abangke lapuson outpost ke kedo helopik alam hadak kahumri aphan ta council along damde. Halason thotsi labangso a-MOU, labangso MOU 2021, 29 March arni labangso akachetok a-give and take a-policy labangso MOU abang kapachunji aphan, kapachundetji aphan labangso along kelang chariji aphan regional committee keseng. Halabangso regional committee keseng along abangke non Rina Terangpi akehai pen chenglok, pini dak Rupsing Teron akehai pen chenglok, pini ladak Mongol Sing Timung akehai pen chenglok, West Karbi Anglong havar constituency sirkep abangphu dak representative atum halaso committee along dodun-etlo lapen a-chairman abangke Pijush Hazarika abangsi chairman do. Lasi halabangso a-regional committee amat ta hala amat tongsokot pen hala ke dissolve vek nangji, halaso abang pave vek nangji. Lasi amutpi abangke Karbi Anglong arlo akehai Tuliram Ronghang kai ke kaningjever. 1 inchi alongle ta pi-ai he pusi pu. Akehai Tuliram Ronghang kaningjever, alangli ta jongsi chetherak thek pune chetherak nangji. Alangli kaningjebom kehang kong abangke arnivang Karbi Anglong arat aphan puke Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kikhibom tik abangke neli kai neli chethe do tik abangke 1 inchi alongle ta bang aphan pipe pusi pu, non 1 inchi kali, kilometer 25 Karbi Anglong arlo nanglut-etlo. Jiri keneng nangdai kai non dak longle nangcherai. Tangte pini arni an dak kehai Tuliram Ronghang lapusi ningjebom lang ma. Lasi non itum kachejongret, kachipuret, kachipuchoiret anparta labangso alongle abang rai serak nangpo, labangso alongle keraiji aphan tongsokot Karbi Anglong Autonomous Council lamthe chepaklang serak pen hadak election, ala akilik abang mate election abang hadak pado longledet nangji. Lasi halaso along abang tongsokot pen Karbi Anglong Autonomous Council atum isi kengkam kachijor serak aphansi nelitum ahin pen sodak pen pachini lapen laso along jiri keneng angkang arlo kedo atok ano kedo an Karbi Anglong atok ano kedo an a-Karbi atum ta laso along abangke alang anuttin a-Karbi atum ta cheroktok nangji kenangsot. Anuttin a-Karbi atum ta cheroktok non jiri keneng along ta nangli party alam chibupin pen BJP, Congress, APHLC, ASDC pu chibupin pen ilitum angkang kilometer 25 Karbi jiri keneng nangdai kai bang chomang atum nangkelut halabangso alongle kosonsi kerai thekji ma pu halaso keraiji aphan abangke non Karbi Anglong jiri keneng along kedo adung raidak phelang all Karbi Anglong angkangpi kedo Karbi pu atum an abangke labangso along kacheroktok pen kedo pen isi abang chepado sere, kachepado seroi aphansi anuttin marbat chini-iklo. Nangpedo la election a-campaign lapen non nelitum karjulong abangke pu jiri keneng anatthu pensi a-candidate tame hala pu kethurdun lasonsi ketheklong, kachepatedunsi ketheklong. Lasi labangso laso election nangkepi mate lapu ladak pen kachepatedun abang labangke lake unconstitutional lapen lake illegal lake aron kali. Lasi pini arni nelitum Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong aphan karju nangkok abangke lalo, alangtum pini arni anta angho chingpudun lang hai vangve. Alangtum dak local representative EM Rina Terangpi akehai pili punon, MLA Rupsing Teron akehai pili punon lapen team Karbi Anglong atum alangtum MP, CEM atum anta pini arni alangtum angho chingpudun hai vangve, alangtum lamthe si chepaklangdun hai vangve abangke matha memelo. Alangtum labangso give and take pen tong la longle abangke alangtum chejordetlo, Meghalaya aphan West Jaintia Hills aphan pidetlo ma pu ta arju memelo. Lasi non kevangji Thangthang niphai 21 ke labangso akilik abangke pedoponpo pusi nelitum ahin pen arjudun longlo. Lasi neli abangke condemn lo, pinrem lo, alangtum kopi pini arni, alangtum aphan lamthe si sorsar longle, alangtum aphan pinrem longle, kapinrem lo pulote, alangtum mane komat ma kapinrem atum aphan te, alangtum aphan kether kehap areng hu paso lasonsi theklong. Lasi alangli jongsi alang Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang akhei same alang khei longle longri alang thang chinghonduk pulo tangte pini arni kopi pulo lamthe chepaklang haidet abangke. Lasi kevangjilang arni abangke non pini ke Thangthang niphai 25 lo, non nipho vetlo. Laso angbong jongsi alangtum chi-reply pri pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen, ba nelitum kaprek kaprek asong pen nelitum chelang masi ba pu West Karbi Anglong arat, Karbi Anglong arat pen thurpak seme hir tangkring hir tangrak pen chesong nangkokji. Lasi labangso alam abangke law and order atum pen district SP ladak law and order police atum pen Jirikindeng seme police station dolo, lapen Mukoilum seme outpost dolo, lapen ha Umkhirmi adung het seme border outpost di, border adak BOP dolo, border outpost dolo, lasi patrolling abangke jopet apo seme papidun nangpo lapen alanglitum haladak labangso election abangke vote kapapejok longle detji aphan abangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin abangke chiningrilo.